Tini Tripura Swrwngnai Buthulni chini Hakutoisa school mato salnaini kaisa program. O program ni achukphang chini Tripura Swrwngnai Buthulni President Biswajit Tripura, ani takhuk Central Committee ni President TSCB ni, tinini je chini poila dinni je tini je udbodhok chini Naran, Deputy Naran, chini Da Budhba Mohan Tripura, phai manjak phaijak chini Tripura somajni dirghodin o somajno, chini jati, chini somajno twiwi samung tangjak. Tabuk bortoman bo Tripura Bidhan Sabha ni MLA, orthat Tripura ni Bidhan Sabha ni opposition leader, chini borom gwnang Jiten Chaudhary, Mwchang Jiten Chaudhary, phai manjak phaijak ani bwskango jeta kok sanai, chini kwcham MP, ani takhuk okra Reboti Tripura mohodoi, oro phai manjak phaijak ani colleague MDC Debojit Tripura, phai manjak phaijak chini somajni dirghodin dhora je bibhinno bhabe chesta khlai bo samung tangwi tongo, chini Commandant Prasan Kanti Tripura, phai manjak phaijak General Secretary TCB ni, Tripura Chubalai Buthuni Toroni Sen Tripura, Sona Mohan Tripura, chini Deputy Naran, phai manjak phaijak chini oro Doctor Noni Gopal Tripura, chini Kumang Koromsorani Goso Kumar Tripura, Hemoranjan Tripura theke suru khlaiwi chini Noboranjan Tripura, Birolal Tripura, chini SM headmaster Roton Ruajaparani ebong chini okra. Tei ani purbo boktarok onek kichu kok saka. Kisa jora kom, oro time bound khaijak ano 15 minute kok sanani bagwi. Hai phano kisisa kokni bisingtwi songkipto ba, Bangla kok bai sana thangkhe kisisa songkipto ebong kok kisisani bisingtwi koyekta kok sanani ang chesta khlai tongo. Bishes khaiye tini bibhinno sara Tripura rajyoni bibhinno college ni phainai ani swrwngnai, swrwngnaijwk, ani nonok phaiyung, hoitoba ani bwsa bwtwi, ani bwsarokbo college porinai tongo, jehetu joto nokni chini chwrairok ang mone khaio, joto ani poribarni, ani jatini buma bwsa, chwng ekui poribarni chwng borok. Te jai hok, ang poila sana naio, ang kaisa protekti chini culture ni program ba Tripura Chubalai Buthu Swrwngnai Buthu program o thangkha hinkhe ang kaisa kok moito mano. Chini MLA Rampada Jamatia sago je chwng sijak bai rwngjak nango. Kaje chwng onek somoyo chini borokrok, chini buma bupharok, chini chwrairokno college pori rwo. Hoitoba bana Tripura rajyo maya chini borokrok prai ang tini chini president ni oro swng lakha, chini sara Tripura rajyo o college porinai bwswk rok tongna onumani. Bo sago prai 7 theke 8 hajar borok tongo, Gondasora prai 400 ni urdhwe tongo. Chini Longtrai Valley College bo bana Tripura jati Tripura swinai mang prai 400 ba something 400 rok kanai omo hai tongo. Omo hai khe sara Tripura rajyo o chini borok rok Tripura jati rok kwbangma jaga tongo college porinai rok. Ebong baire bo ang sio Guwahati theke suru khlaiwi bibhinno college o, chini nami dami college o protekte bosoro ani somajni okra rok saka chwng protek bosoro chini student rok 2 theke 2.5 hajar chini graduation complete khlaio bibhinno department lagwi, bibhinno course lagwi. Taile ang tini uansukna nangnai je chini je bobisot jara tabuk je chini school pore tongnai ba college, sorry, college porwa rok jara school ni porinai phano wngthung. Ba bibinno class 12 school rok bo chini borok rok kwbangma tongo. Solingta, Samunu theke suru khlai bibinno Agartala, Bijoy Kumar theke suru khlai Agartala ni bibinno college hostel o chini borok rok tongo. Kaje obo kaham khe chwng ani purbo bokta chini MP bo sai kwlangkha. Ang norokno tini kaisa kok sanani muchugo. Somoi tongsani chini je kuno borok na political neta wngthung, na ki student, chini college porinai rok wngthung, norokni je jorao jodio kuno samung tangmaya wngkhe, tangmaliya hinkhe, kintu somoi thangkha hinkhe kuno samung tangmaya. Obono hino wansa rok khe somoi gele sadon bojon hoy na. Tini poriskar dorok je norokni buma bupha rok onek somoyo onek student rok borokni ichha tongo kaham porasuna khainani, bhalo college o porinani, chono koso jara borok rok porjonto bwsa rokno college porinani khub konchit ebong kosto khlai chwng bwsa rokno college pori rwi tongo tabuk. Hinkhe ang sini, ang sio, ang bo gorib nokni je achai phaimani, ani buma bupha rok huk khlai chago. Tini onek kosto porishrom ni phole ba chini kuno agio chini jara phainai thangnai chini buma bupha rok boi hai khlaiye agio ba ani MP saheb saka bini, bo gorib gosemya bini agio chakri khlaio ani yong songrok ba ani yongjwk songrok onek borok siya hoito ba kosto khlai borok pore kintu kosto jinis no norok siya thik todrup norok jara college porinai rok bo hoito ba norokni buma bupha rok. Ang kaham khe sio, onek poribaro buini din mojuri samung khlaio, buini dukano achugo, buini bibinno jagago borok kam khlai, din mojuri khlai bwsarokno porasuna khai rwgo. Kintu ani je bwsarok, ani je jara college porinai rok, je kuno poribarni wngthung, norok sijaknai nangnai je ani buma buphani condition bo jaga tong. Ani poribarni condition bo jaga tong. Ei condition bai miliyoi Tripura rok khai sago nokharni talno jodio nugoi thwngtwrwi koiwi kintu kokhono koi maya. Thik todrup obo tal hai wngya. Thik todrup norok poribarni je somoisano norok obono sinani nangnai. Poribarni je o tamhi ujon bujiya sujon dehi o poribarni obono twiwi norok jara student rokbo obono wansoi norokni je step chwng lajaknai dorkar. Kaje ei je chini Tripura Chubalai Buthu onek bosor dhore ang khnakha ani jara tao somajni daityo tongnai rok onek kosto khlaiye kaisani simi kainwi, kainwini simi kaitham khlaiye tini Tripura Chubalai Buthu mane chini borok rok jekhane chaya chuya tongnai bono chubanani ba borokno help khlainani oboni borokni onek kisu daityo lagwi borok ekdom noitik obo khlaiye borok tini Tripura Chubalai Buthu onek bosor borok tini struggle khai phaikha. Tini thik pore swrwngnai buthu, borokbo onek kisu khlaiwi chini hoitoba college porinai rok bibinno somosa, bibinno problem borok samung tangwi tabukbo tongo. Kaje tini diner por din chini borok rokbo aswk ang mone khaio, ang nije bo tabuk, ang nije bo mone khaio je ang aswk chaya ya hi ang mone khaio. Kaje chini borok rok tabuk jara college pore tongnai rok norok aswk bwkha baijaknai bo dorkar ya. Hoitoba tabuk chini MLA kom wngmano, MP kom wngmano, montri kom wngmano. Kintu kaisa kok sana muchungo. Borokni ses kuno jaga kwrwi. Ang tini angbo mone khaio norok hai tini college pore tongo. Ang onek kisu struggle khai tongo, onek kisu swrwngwi tongo. Tabukbo swrwngmani paya kho, ani boyos prai 45 bosor kai tongkha, tabukbo ang swrwngwi tongo, kubui kok. Khe noknibo tabuk jora chini borokni je ma ni ok bwswini achai phaikhe swrwngjaknai jibono paiya. Jotodin porjonto nini jibon ses wngnai totodin porjonto swrwngjaknai tongo. Kaje oboni bai Bangla bai khai sago, jekhane rat sekhane alo. Kaje norok aswk mone ta khaidi, norokni buma bupha chaya chuya hinphano chwng college pore miya, chwng chini obo khlaiyo, chini bibinno somajni jara oborok nai tongo je norok jara college porinai ba bhalo student rokno chwng bahai khe chubalaima, obo hai khlaiyo wansuk lainai bo onek chini okra chakra rok tini commandant sir rok tongo, chini political, jesa political phaito, oro kuno chini bai kuno protocol kwrwi. Chwng somaj program phaio, je jekhane tongphano, kintu kaisa kok tongo, jokhon chini somajni obo wngnai, chwng oro kuno political ni kuno chini wansukmungbo kwrwi, sab tamo wansuk siya, kintu ani o wansukmung kwrwi, kubui kok jeta. Aboni bai norok jara oro jara college porinai rok, bibhinno jagani phainai rokno ang sajak, ang bisi kok saya hi poilano. Norokni thani ang kaisa koimung. Ei je ani kwcham MP bo sai kwlangkha, dara bo sajak. Chwng onek somoyo actually chwng swrwngjaknai dorkar tongo. Actually chini borok rok khe ang tabuk je Demsorani phaitwi, phaitwi, phaitwi. Ani student rok onek jaga o, bazar o, lama o se ang malaimani bangsio. Tini kaisa chajai tang di jara college porinai rok. Hoito ba sanai chini MDC bo, MDC kok khe chono jemne semne sa obo kok samaniya. Tini oro program, tini freshers mane tamba. Chini oro program khaimani uddesho tamba. Chini jara somajni okra rok, chini montri rok, chini opposition leader, chini okra chakra rok, jara dirgo din, dirgo bosor borok o somajni bai samung tangnai rok, borokni bobisot ebong chini bai tam samung khlainai borokni tam uansukmung tongo, obtwino khwnanani bai se chwng phai. Chwng oro actually onno bisoi twi phaiya ble na. Jar karone norokno tini sanai chwng onek jinisno chwng swrwngjaknaibo tongo, onek jinisno chwng sibijaknaibo tongo. Tini ani purbo bokta rok aro poroborti bokta rok oro onek kok sanai ang sio bo. Chwng chini borok rok tabuk actually jara college porinai rok, bishesh khe college porinai rokni bibhinno jaga go chini buma bupha bai alada tongo. Buma bupha bai alada tongo, borok boini nok rent tongo, nok bara tongo. Bibhinno somoyo kintu bibhinno oboido, jemon kephek madik theke suru khlai bibhinno samung chaya bo kisa kisa nukjai tongo. Er moddhe tabuk cherai rok kisa khe ang onek jaga khwnaka, onek jaga khwnango je porasona khaibo chakri se wngliya. I kubui kokno tini ang kuno uddesho saya. Chwng agiyo nugo, chini borok rok tabuk kwcham chakri khlainai rok madhyamik pass theke suru khlaiwi ekdom olpo porasona bai tini kwbangma master rok tongo, kwbangma je obo tongo, kintu tabuk o din, o din tabuk kwrwi kha. Tabuk khe competition jug. Ei competition jugo jodio chini je bibhinno bhabe chini uansukmung jodio kaham uansukmung kwrwi hinkhe chwng o competition o thangwi obo khlai manglak. Je poristiti o tabuk. Tabuk diner por din borokni je competition jugo chwng jiti mankhai se chwng bo chakri bikri bo wng sinai. Kaje ang nangno sanai, chakri jodio manthuk mayanthuk, nijeni jodio obhigota tongkha hinkhe, nijeni jodio je samung rwngjak tongkha hinkhe, nini bidya tongkha hinkhe, je kuno khetre jibono nwng nini obo mangna thangya. Obono kaisa kok sana kwlaio, rangchak jibono lama kwlai tongya. Je kuno jaga na politics phano wngthung, na bebsa phano wngthung, na porasona nini khetre wngthung, chakri khetre wngthung, nwng jodio sijak hinkhe nwng nini jaga o nwng ekdin nini jaga nwng tongnai. Obo poriskar kok. Obono bai kaisa ang naikha, kaisa Assamni kaisa sangothonni neta sai khna rwgo. Bo chakri swlai mani se atta chakri swlai kha phu. Onek jaga chakri khlaikha. O chakri no khaiya hamjai chini borok bo kwbangma tongo, chakri hamjaiya, o chakri ni yakai tai kaisa chakri lanai. Kaje nini jodio tongkha hinkhe nwng je kuno jaga thangwi nwng fit. Kaje oboni bagwi ang sanai, norok jara bibhinno jagani jara phainai, ei je kwchal mani onek onek student rok tongo, bibhinno college ni, south ni, bibhinno jagani phainai rok. Norok tini oro phaimani ektai uddesho tamo? Chwng phainai o jate bui hai khe bahai khe wngnai. Kintu ang norokno tini sanai, chini porasonani loge loge ei je taising poila kok sanai, simani loge loge chwng rwngjaknaibo nangnai ebong swrwngjaknaibo nangnai. Nwng sijak ebong rwngjak hinkhe nini kuno jaga nini begat wngglak, kuno jaga osubida wngglak. Oboni bagwi chwng jara oro porasona khai jara tongnai rokbo, chwng jara rajniti khainai rokbo, chini somaj nobo chwng rokha ma khainai, jati riti no rokha ma khainai, chini traditional heritage, chini chamung, lungmung, kamung, chumung, obobo chwng rokha ma khailainai. Kaje ang nono tini kaisa last kok sanai, je kuno jati no ang o kokno jekhane sekhane ma sago, kuno jati no jodio je sokomor nani thangkha hinkhe ba kuno jati no je obo khainani thangkha hinkhe kaisa obo tongo, borokno silai bai kauni nangya phu. Borokni je kamung chomung, borokni heritage, borokni traditional, obono sokomor mankha hinkhe, borokni bhasano sokomor mankha hinkhe, o jati automatically komoro. Kaje chwng sotur dike, sob dike lokho larwgwi chwng samung ma tanglainai, ebong phainaio tabuk khe gonotontro sangbidan, tini kaisa saya twtwi phano ma sasinai. Tabuk Bharat borsho gonotontro sangbidan, je kuno samajik kam tangni phano social work khlaini phano, jatino tisani phano, somajno rokha khaini phano, kintu chini kaisa je jaga achuk thaio chwng achukjaknai dorkar nangnai. Ang tini ma sanai klai Tipra rok kintu sara Tripura rajyo komya. Ang okra rokno swi lago. Tabuk bo chini sara Tripura rajyo go prai soi satta Bidhan Sabha seat o chwng tabuk bo lorai khaijaknai moto Tripura rokni oso capacity tongo. Kintu chini borok rok, actually chini borok rok onek jaga go chini bo jaga tamo wng tongkha, obo chini okra rok borok agami dino obo khlainai. Kaje ang sanai phainai o sara Tripura rajyo go Tripura rok jekhane tong, Tripura rokni wansukmung chinta dhara onno rokom ma khainai, poriskar kok. Obo tini ang kok samani hoito bo elomelo wngwi mano. Norok chajai tong di ani kokno. Poriskar kok. Tini ang thanai Bidhan Sabha nirbachano lorai khaikha, ang party ni kok saya tabuk. Ang fail wngmani ani kuno apatti kwrwi. Kintu sara Tripura rajyo soita Bidhan Sabha kendro keno, soi satta Bidhan Sabha kendro aro kaisa porjonto chini kwrwi. Keno kwrwi? Kaje oboni bagwi chwng sob dike lokho ma larnai. Chwng sudu chini borok rok khai chini kaisa samung chaya tongo. Chwng jibono advance wngmaya, swkang thangmaya, buini uklok rwngnai mangse. Buini uklok ta tongdi, siya phano chwng bwskang se ma tongnai. Bai khe chwng aswk chaya gosenai ba. Je jaga go borok bai al chuaijaknai jati, jodi o America ni president wngo, Markin president wngmano, taile Tripura rok o hago chwng jodi jati kwcham hwnwi Tripura rok tini bibhinno rajyo, bibhinno rajyo Bangladesh o chini borok tongo, Assam o tongo, Mizoram o tongo, aro koyekta state bo ang tongo hin khwnango. Chini borok rok tini prithibi jormo mane loge loge Tripura rajyo go je chwng tongo oro chwng kwcham hi tini jati, chini jati rok aswk tole sara Tripura rajyo ni joto jati tongnai rok chini je somaj, chini je obono se borok obo twi ma tongo. Kintu aste aste chini odhikar, chini je somaj, chini riti niti chwng bui bai se swi lajai tongo. Kaje ei sob dike chwng joto dike lokho larwgwi chwng samung ma tanglainai. Please, jara college porwa rokno sanai, college porinai rokno sanai, porinai porijak rokno sanai, jate samung chayago norok yak ta rwdi, kaham samungo somajno bai khe rokha khainai, phainai chini jatino kwchwng bai khe khlainai, chini bobisot norok, chini generation norok, agami dino o jatino, somajno rokha khainai, Tripura jatino kwchwng khlainai, Purnima Tat hai khlai norok kwchwng khlainai, norokni upor se depend wngnai, kaje somoi thangkhai taising poilano saka, somoi thangwi kuno kam wngya, somoi tongsani wansuk di, tabuk chwng ang tok tini MDC aro 6 mas pore, 5 mas pore ba 4 mas pore khe ani MDC kwrwi. Tini phainai chini da Reboti age MP tongo. Borokni jora twi borok onek kisu help khlaikha ba onek kisu khlaikha. Ani tao oro chini MLA opposition leader bo onek kisu khlaijak, ang joto duk, ang joto khobor nango. Hai phano aro phainai borokno koso khlai chwng borok bahai khe khainai sara Tripura rajyo go jate in Tripura rajyo bo khe tao khe thansani loge loge asole Tiprasa rok bo thansa wngkha, o bono chwng ma wansuk lainai. Te jai hok, jodio ang chaya rok saka hinkhe ano nakar di, ang nakar sano jotoni oro. Te aswk saino ani kok orono pai rwkha, jotono hambai, ani jara chwrai rokno norokno kha kaham bai koboi hor kaham jotono, jate agami dino norokni bobisot, norokni generation, jatino rokha khaima tong, o asa larwgwi ani kok pai rwkha. Hambai jotono.